Hrafnseyrar megin við fjörðinn er bæri Hjallkárseyri á örlítilli eyri undir fjallinu. Þetta er eins og sjá má eitthvað minnsta bæjarstæði á landinu. Ótrúlegt að þarna sé búið en það er það. Það er áraðanlega ekkit venjulegu maður sem þarna býr. Flestir sem fara þjóðveginn halda að þarna sé einhver útihús. En væru húsin ekki þá myndi vegurinn liggja beint áfram þessa litlu grastungu en vegurinn verður að sveigja framhjá húsunum og er valla pláss fyrir bæði veginn og bæinn. Þarna hefur Hákon Sturluson búið einn ásamt hundi sínum og fé undanfarin ár. Ekki í húsinu sem næst okkur heldur í húskofa fjær. Þar nýtir hann ylinn frá kindunum. Hjá Hákon margt með öfugum formerkjum. Hann hefur til dæmis þver öfuga skoðun við alla aðra á þeim tíðundum sem við færum honum að verið sé að opna fjallveginn í báðar áttir. Hvernig líst þér á það þegar að vera opnast þér náttur? Og það er alveg djöfull. Er það djöfull? Já, það er allir friður búinn. Já, það er mikið umferðina framhjáður, rétt hérna framhjáður. Já. Þér líður þá miklu betur hérna yfir veturinn heldur á sumrin? Já. Ha? Já, ef allt er lokað. Já, er það best? Já. Þá ertu alveg í friði? Já. Þú ert átt að vera heima á Þingeyri áður og fluttist hingað var það ekki? Nei, ég hef nú aldrei átt að heima, ég var þar að vetrinum. Já, og hér á sumrin? Já. Og varstu búin að vera mörg ár hér á sumrin? Nei, bara svona flækingur. Já, þú hefur gaman að því svona að vera upp til fjalla og... Já, og... helst þar sem ég sé engan. Helst þar sem sé engan, já. Já. Já, svo þetta er eiginlega bölvalegt að við skildum koma hérna í hlaðið. Já, ekki er ég hrifinn af því. Nei, en þú er aðeins svona. En þú, ég sé að þú er veiðir hérna, hangar hérna tveir refir í dyrunni hjá þér. Já, þeir eru nú hérna þrír fyrir framan mig núna. Já, óskotnir. Já, en þeir eru nú ekki farnir ennþá. Nei, já, en þú er veiðir svona, hefur gaman að veiðskap? Nei, ekkert nefn bara svona kringum tógu. Já. En núna síðustu þrjú árun hefur verið hér að vetralagi líka, já. Er þetta ekki erfitt að búa hérna svona einni og með þennan lítil þægindi? Þægindin eru nóg fyrir mig. Já. Erfitt, það mér fannst það nú erfitt í það minnsta á sinnið og skapsmunina, þá var það nú erfiðar á Þingeyri. Það var erfiðar á Þingeyri, já. Ó, já. Já. Ég maður beið eftir bara vorin að koma staðan í burtu. Já, þó... Hingað. Já. Hér sem sagt að líðu þér alveg hreint svoleiðis stólpa vel. Og nei, og anskotinn. Er það ekki? Nei. En bara þú vilt eitthvað gerast að vera? Mér líður bara ennþá verið í kaupstað. Já, það er þannig. Já. Já, þetta er allt bölvað. Já. Ertu nokkuð til fiskjarreina? Er nokkuð aðtöða Hrólkelsi eða nýtt? Nei. Þú ert bara með þínar ær og einhverja hesta, er það ekki? Tveir, tvo? Jú, það eru tveir bása þarna, þeir eru nú tómir. Já. Og hundarnir eru hér, notarðu þá í veiðiskap? Nei. Ekki neitt? Nei. Já. Þessi eldri, hann er orðinn aldrei gamall, er það ekki? Jú. Hvað er hann gamall þessi? Æ, maður það ekki tíu ára. Já. Og kallaðu Snæbjörn, eða heitir hann Snæbjörn? Hann heitir það. Hann heitir Snæbjörn? Hann var skýrður það. Hann var skýrður? Já. Með ausinn vatni og allt? Já, hann var kastað í læk. Hún var kastað í legg? Já, Póll. Svo þú ert kristinn vel eða hvað? Já, svona ég háði og spotti. Já. Ekki á þeirum vísi. Já, það er þannig, já. Já. Einhvers tíma heyrði það sagt að þið væri kallaðir jafnvel feðgar þú og hundurinn þegar þið væri svo samlindir. Hver var það? Stóri Grímur? Nei, það var nú... Sem það sagði það? Man það nú ekki, það er búin að þæla sem ég man ekki hvað hver segir. Það hlýtur að vera því hann er nú alltaf með þetta. Já. En þetta er nú, hvað heyjarðu mikið hér, hvað þarftu mikið ofan í þetta fé? Og ég veit það ekki. Það var að þú fæði þú heyja nú. Þetta er nú lítið tún. Ég heyja ekkert hér. Er það ekki? Ég heyja nú röstuðum. Já, kemur með það hingað. Já. Já, þú ert með dráttavél og svona. Já. Og heimvinnsluvélar eftir með eitthvað. Jú. Sem sem þið skortir ekki neitt. Nei. Ætlar að vera hérna alveg hreint, þú ert ekki hugsað að flytja. Þangað því ég drefst? Já. Ætli það ekki? Þú ætlar að vera það, já. Já, ætli ég drefist ekki hérna. Hefur aldrei verið hætt komið hérna þegar þú ert að þælast hér á fjöllum hávetur eða fara eitthvað? Nei.
Aldrei neitt? Nei, nei, þetta er svo þægilegt að vera svona einn, sko, það er enginn sem býður um að getur lagst niður bak við næsta stein og fara að sofa. Já. Þetta er góðu veðri. Já, þú er kannski gert það stundum? Og ég ekki segja það nú. Nei. Ég nú staðið að mig jél. Já. En ég nú lítið sofið. Já, hefur þú orðið að grafa í fönn nokkuð tímann? Nei, það hef ég aldrei gert. Nei. En er ferðu eitthvað að skýtur, þú skýtur rjúpu eða eitthvað slóðis? Nei. Ekki neitt? Nei. Bara ref? Já. Er ekki eitthvað að minka það? Jú, jú, ég hef læt hann eiga sig. Er það ekki leiðind að skepna það? Jú, við, en viðbjóður. Já. Það langar þið aldrei til að frétta á hann? Ég geri það nú ef að þeir kom í færi, ég hef skotið fjóra minka. Já. En þú ert ekki með síma hérna? Nei. Og vilt ekki taf hann? Ég hef ekkert með hann að gera. Nei. Nei, á sumrinna þá mikið rík hérna bílunum, væri ekki gott fyrir að fá ríkmundi hérna kring því? Jú, það nú eiginlega það eina sem að mér finnst nú ekki gott hérna og það djöfisins ríkið, helvítis vegurinn orðinn opinn. Já. Já, það mætti kannski aðeins, þeir mættu nú sletta hér honi hann fyrir þig. Já, ég held það. Til ég, einhvern tímann annan eins djöfulsins óþarfa, eins og það með ríkbindi. Efni hérna? Efni hérna fyrir oddan. Já. Þú ert nú húfu og staðaskál í Hrútafirði, ferðast þú nú eitthvað samt þáttir það? Já, já, ég var þar starfsmaður. Já, þú varst þar? Já, já, ég er svo víða búinn að vera. Er það? Já, já, já. Fyrir þá hlýt ég að hafa séð þig áður? Nei. Andri? Ég hlýt að ég hef svo oft áttu leið í staðaskál, ég hlýt að Já, já, ég hef ekkert verið að flækjast neitt fyrir fótunum á Ómar Ragnarsson. Nei, ekki, það nefnilega það. Ertu búin að vera víða, já, í staðaskál á Víðaraland, kannski? Í Reykjavík, kannski, ekkert mann? Ég var í Reykjavík nokkur ár já. Og gafst upp á því. Já. Já. Við hvað varstu í Reykjavík? Ég var sjó, togurum og bátum. Lestu eitthvað? Nei, ég les ekkert. Það eins og það stendur hvað skal blindum bók. Já, þú lest ekki neitt, en þú hefur útvarp og eitthvað? Ég hlusta einstöku sinnum á veðurfréttir og búið. Og búið ekki neina, ekki hann svona fréttirna sjálfar? Nei, nei, mér finnst ekkert í fréttur, sko, þetta helvítis útlenda kjaftæði, djöfulinn kemur mér þó, við þó þeir drepi eitt og eitt kvíkindi einhverstaður út í heimi. Já, já, þú ferð að manna móti hérna og samkomur svona einstakar sinnum eða ekki? Jú, ég þarf minnst að nógu oft. Já, ég hef séð myndað þér svona í góðra vinna hópi og einhver samkomu, sá ég, einhver staðar á bæ hérna. Ert þú ég hefstemt kannski? Nei. Nei, þú það ekki. Hefur séð myndað mér? Einhver staðar sá ég myndað þér. Ég bara man ekki hvar, ég er búinn að fara það í það. Það er verið þegar vikka mig blessinu kom hérna. Já, einmitt. Já. Já, þú. Fór nú þangað. Já, var það ekki? Jú. Og heilsaður upp á hana? Hvað heldurðu? Þótti ekki vænt að sjá svona hressina kall? Jú, jú, ha? Jú, jú, held ég að ekki farið og helstað upp á hana til hvers heldur maður hefur verið að kjósa hana nema til þess. Já. Hún yrði forseti. Já, þú vildi fá kannmann í forsetaembætti? Já, alveg tvímælalaust. Já. Svo það er eftir kannski ekki illa við þig að eiga heima á Altanesinu, verða kannski ráðsmaður hjá henni. Ha, það yrði nú ekki ónýttur útlendingan að sjá einn almennilegan vestfiskan Íslending þarna? Nei, það segir þú satt. Ha. Það segir þú satt. Kannski þú getur nú út að með pláss hjá henni. Já. Já, Hákon eru kosið sér líf sem er ólíkt í sem við eigum að venjast, líf veiðimannsins, bóndans og einfarans. Og þarna hinum megin er svo hús sem hann notar ekki, það hefur nýlega verið flutt hingað en er efri partur á húsi á Þingeyri sem hann fékk. Hugsaði þér, sagði hann við mig, öryggisleysið ef ég hefði síma, þá væri margbúið að leita mér, en með að ég hef ekki síma sakna mín engin og ég frjáls. Og sjáu þér refaskinnin. Það er frjálvíktennum, segir hann. Og hann hefur viðrað það við kunningja sinn að hann vilji láta heiga sig í báti sínum upp á hól eins og fornmenn gerðu. En refaskinnin eru eftirsótt og margir vildu sjálfsagt eiga hvíta refaskinnið sem hangi þarna við húskofan. Það væri náttúrulega hún vika mín myndi byrði það. Já, það væri kannski það eina. Það held ég, en hún á nú hvítan ref. Já, þetta er þjóðhöfðingja skinn greinilega
Það má segja að við höfum komist í villta vestrið á Íslandi, villibráðin hangandi og hausarnir úti á kassafjallaborði. Munurinn sá að þetta ekki kúreiki, heldur fjárbóndi. Og við röltum með Hákoni niður að fjárhúskofa við veginn, ásamt hundinum Káti sem ungur og Hákon að ala upp til að taka við af Snæbirni gamla. Sem að verður að senda út að Hrafnseyri fyrir bræðið. Já, það nú. Kátur minn, verði nættur. Þetta var stuttur stans en við hittum Hákon kannski aftur seinna. Hjallkáseyri ekki langt hér frá. Hákon Sturluson hefur talsverð samskipti við þá hér í virkjunni. Enda var hann eigandi jarðarinnar og á jarðina Rauðstæði sem hann rétt hjá. Hákon úti á báti á veiðum með Guðmundi Hagalín sem starfar hér við virkjunina. Þeir eiga bát hér í Mjólká og einn þeirra hefur verið að dunda við flug. Nú eru þeir á leiðinni í land. En hver var nú veiðin hjá þeim Guðmundi og Hákoni sem nú komið með húfu gerða úr pappíspoka? Þetta eru 150 rauðmaður. Þú ert 30 grásleifur ykkur slíf. Já, og hvað getið þið gert við þetta allt? Ég tegði þetta annað, gefið vinum og kunningum. Já. Saltað og ríkt. Já. Ég hefði ekki hundarnir mikið á þér, Hákon? Og þeir geta nú orðið leiðir á þessu svo ég. Það hugsa ég. Já. Jú, jú, við þurfum svona 15 stykki soninguna. Já. Já. Þú og hundarnir? Já. Já, já. Við getum ekki enum einu sinni viku. Er það ekki? Nei, nei, þú voru að taka það með reikningin. Já, þú hefur alltaf nóg að býta og brenna. Já. Já. Engið vandrar með það. Ég brenna engunum í pípunni, sko. Já. Ég, hann drepur nú alltaf kind og kind þegar hann farin að svesta. Já. Já, það nú hægir eftir þú að það ekki langt fyrir að fara. Ó, nei. Þú, ég sé að þú ert að smíða þarna nýtt hús við hliðin á hinu. Ætlar ekki að flytja þangað einhvern tímann? Ég hugsa ég tím ekki að fara úr hinu, ég kann svo vel við mig í tófugrenni. Já, en mikill hiti af, það er mikill hiti af kindunum. Já, hestatni maður. Já, það er áraðan að hlýra heldur en nýra húsið. Það er engin vaf á því, þó að blás og fenni gegnum þetta. Það er það aldrei að kinda neitt upp eða? Nei, bara bæti fötum. Já. Hefur aldrei orðið kallt það? Nei. Hvað segir þið? Já. Það er sagt að svo vondum og venjast á gott þykki. Já. Og þér þykir þetta bara gott? Já. Þú hefur nú líka slarkað ýmislegt dagana, eftir sjós og lands. Og ekki segja það en nú. Það held ég nú ekki. Þú sagði nú við mig hérna daginn að þú hefði verið í staðaskáli 4 ár. Ha. Já, nú hef ég búinn að tína húfunni. Já. Svo ég get ekki sagt það aftur. Nei. Ha. Nei. Ekki þessi húfa staðkála þú. Já, það væri nú hægt að skrifa á hana kannski. Já. Kleinu feita bókjum mjólk á. En þú hefur aldrei við staðkála eitthvað? Aldrei komið þar. Nei. Þú hefur svolítið gaman að svara svona forvitnum... Flækingum? Flækingum í svona út úr. Já. Alltaf gaman að því. Það gerir Ómar Ragnarsson líka. Jú. Þegar hann að veiða kellingarnar til að fá þú til að kjafta við sig. Þú ert ekkert að veiða kellingarnar? Nei. Lítið varinn lokið er. Varst ekki samkvæmismæður svona hér á Ármóður? Maður lifandi. Það var allstaða þar sem einhver glömmu var. Er það? Já. Þú varst í sjóð, varst ekki að það var ekki völlur áður og komst í land? Hvað heldur þú? Ég hef ekki orðið að vera svo hinninn. Já. Ha. Já. Það held ég. Spikurðu eru aldrei í pólitíkana svona þegar þú... Nei. Ekkert í pólitík? Nei. Hættur að hlusta útvarp. Ja. Sérstaklega ef að pólitík í því. Síðan að Steingrímur vinnur minn skreið nú til hans þannig að... Hvað heitir hann þannig? Geir Hallgrímsson? Já. Ha. Þegar þið fóru nú báðir í sömu flessangina sko þá. Það er öllum lokið á? Já. Hefur aldrei trúið að sem var Steingrím? Nei, það hefði ég ekki gert.
Þú ert ekkert harður í svona pólitík, ert ekki harður í byggðapólitík, viltu byggðastefnu eða viltu bara leggja niður landbúnað á Íslandi eins og sumir? Nei, mér finnst að ætti nú að leggja niður sko allar stóriðjur og svoleiði sko. Leggja það bara niður? Já, anskotans villisuna í Straumsvík og svoleiðis Grundartanga. Já. Já, þeir eru að vera með þetta helvíti einhverstaðar upp á Eyðimörku. Já. Já, þetta er nú hálfgerð eyðimörk hérna í hrauninu, en ekki... Já, en þegar þið fara nú og setja þetta niður í Eyjafirði líka. Já. Ekki er það, nú, eyðimörk. Þið lýst ekki að það? Nei, mér finnst það, eigi ekki að vera með þetta helvíti þar sem gróður er að... Þetta drepur allan gróður. Finnst þér þá ekki ástæða til að við sem að reyna svona að auka þjóðaframleiðsluna eða eigum við bara að vera nægjusamur eins og þú? Við eigum bara að vera nægjusamur eins og ég. Gamli tíminn var miklu betri heldur en þessi djöfisins vitleysir sem núna er. Já. Mikið betri. Svona það leiti sem þú varst að fæðast. Já, það best tíminn. Það hugsa ég. En þú ert ekki neinum vandræði með eldón í því og svona eða hvernig... Jó, ég í helvítis vandræði með það. Ég gerir það ekki nema einu sinni viku. Bara einu sinni viku? Já. Og elda ég mikið. Og getur mikið þá? Já. Já, er það ekki svolítið, er það ekki svolítið tómur í maganum svona eftir nokkra daga? Jú, þá fer ég elda. Þá fer elda, já. Já. Getur það ekki inn á milli svona? Nei, það... Enga mjólk, drekkar enga mjólk? Nei. Ekki neina? Nei. En kaffi þú? Það er voðalega lítið. Já, já. Sem ég drekk kaffi það, ég drekk te. Þú drekkur te, já. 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 Svo ég alltaf á kútnum. Já, ertu með smá kút? Já, hvað heldur þið? Undir rúminu? Jæja. Hvað heldur þið? Stutt að fara, er líka slang og nýjan. Nei, það? Já. Ég má til mig að sjá það. Já. Já. Þú voru að sýna mér þetta. Það ger ég þegar þú kemur næst. Já. En margt fyrir öðru sem ætlað er, þegar við komum næst að hitta þennan óvenjulega mann, brunaði sjúkrabíll fram hjá Hrafnseyri og inn að Hjallkárseyri. Hákon hafði fengið hjartaáfall. Auðvitað var af og frá að fara að elta sjúkrabíl með myndavél á lofti, en hefði það verið gert, hefði óvenjuleg saga fest á mynd. Sjúkrabílinn tafðist nefnilega á 3. klukkustund inn á Hjallkárseyri vegna þess að Hákon vildi alls ekki láta flytja sig burt af staðnum. Að lokum lét hann til leiðast, skaust samt inn og stakk kindabyssu fyrst í beltið, en aftók með öllu að leggjast í sjúkrabörurnar. Niðurstaðan af öllu þrefunum var sú að Hákon settist frammi hjá bílstjórunum en læknirinn lagðist í sjúkrakörfuna og þannig var brunna til Ísafjarðar þar sem Hákon dvelur þegar þessi orð eru töluð. Honum heilsast eftir atvikum en hann verður að neita sér um sinn, um veiðar, heyskap og útivist í fallega firðinum sínum í villta vestrinu.